Murodidok ulaw menurut-nurut unang gabi salah ita mga tusi at astuan dohot diak ta filosofi na. Dede sa gabi bui bibes manang nang gabi nang manglehun edet naguk. Alay didok may satunga edet. Jalanunga pedawu hatata. Gabi bui setebi diaka amatta. Gabi bui persinem dohot tenda kutipi ngapeda hutusi alai coba mabain di filosofi do astuan songonom mahaturangan na hayati nangi sian na tuwe jalan nga somal ni ule humbang na pige-pige heli aladung dang tolak bi manglehun edet naguk hinorhon ni si patupaw na Swede na lau pasaton edet naguk tu hule-hule nunga ni uleho biak kasi uleho ta alai dangadong dobe na lau hata sinamuk naguk pasahat so baniuhum tu hule-hule te mardumu ma nasa di tos sihol ni parumaita manang boru ni hule-hulete selain pajupang dohot hule-hulene di patupa ma uleun ima menuruk-nuruk jelas sarupa do astuan hata menuruk-nuruk bahasa diduk satu nga edet dede gebe terju sudi tuturni na dua belah pihak molo siapa para anak sai dui saripe do arti saripe dihita bona pasugit manang piga-piga do lau namar dongat tui nama sanuaing bolu nunga dibuan hatapa reja perhatana dalam madapot hule-hule na menuruk tohang ni begas ni hule-hule na suang-suang ni sa pihak parboro didok suhi niya pang naupat isarani molo ditano perserahan dua palasi molohon manang naburu na do tulang na dede gebi ikut pole jugu alai di juma naho partusi do hata nuaing perwakilan manang hata mangamai alai di juma selhuna ima kadunga sahuta peredeten do namar lapat asabui do namar todongi marsipak kulingan jadi mulai duduk hata bibes nunga pedehu do hata namar sipak kulingan do lapat anak bolu na julu hati edang tapasahat dope edet naguk tu hule-hulete dede bui parometa madapot tu hule-hulene do sebarana molo lau pe rope si sedde purui menuruk-nuruk jele mei ledi memering do sahutani hule-hule suang-suang ni namar todong isarani ia jupang pe di hata di orang molo di hita di buna pesugit sa yolo sa orang oloro pa jupang di pesta alai sesigad dui apelagi pihak para anak na lahuma makulingi apala todong na idu sa diduk akan tuwe-tuwe itur pagara kudu mamakulingi nanggo jagal sa tanggo nang pasati di petule-hulene ima astuan alai divai ma nabi sudu putta si judu tu divai ma uleun edet menuruk-nuruk
do nomor lapatan satu ngeedet di pasaha ma betuni sinamut do nomor lapatan dihatani betuni sinamuti nunga hulha minasana tolak mami kerja nami terlumubi madiana nami do parumen nami ima helamuna do borumuna nunga diula nasa siulauna alai hidup harwa padona alai asatungnya mertubur kasih dewu di naside jela sinu rakapapanan nagabi na niulene di hutan ng dibedia hubarani hukami marajanami mataputuk kamuna asanggi tuari akan mengibut molo dapo akan niluenne sinu rakapapanan na marhiti tang yang muna rajanami rodo hami mataputuk kamu pasahat edat naguku jela na marninguk mahami akarajanami ima dialani uas ni pasu muna berhiti tang yang muna tuhami ima yana komuna huha barani kami memenuruk tuhang ni begas munau atau melas marwa mura janami roma hami madapat tuk kamu pasahat songo sobani sobani nami hata persetebia doon sebenarnya di pasahat ma betu ni sinamut nasopola dipatok manang nasopola ditawar manang nasedia gudangna jadi mulu tebes doon asabui gebe persinebu asabui reja perhata nga terlalu jauh mulu di do reja perhata reja sisukunun reja ni huta nunga terlalu jauh ipangat tusiot terhatusi terlumu bime diak kadongan hubering noaing diak media sosial doon asa unang salah patorakok kita tuak kesuduk na poso molo diduk edet dui alay satu nga edet asa bui do marsi kukunan imana martodong bui marsi pakulingan jela ikon bayaron na rupi heduen tangga bisay rupi edet daw kotong do patupon na edet na gukaduen jupang matiki na sisuai do dia kanaw ni pangido ni ulaw ditiki hadiah menurut tuari na mangiut marhiti tang yang muna kerja nami hula nami martubur si dewu-dewuan ni anak kota terlumubi hami anak komuna pitororo hami nalahu mata putuk kamu pasahat edet na guku alai dang di titi arina jadi asa unang salah hita mabas statement manang nama bain haturangan tuak kesuduk na poso merhiti media sosial nuaing apalagi nuaing mulu saya ditahun digital akan mencatat apa yang kita ucapkan dan selamanya itu akan bisa dibuka kapanpun itu menanya digep ibu-ibu kondisi rumah jadi unang salah hita maka tahun saya ditahun ini ikut tercatat doina tahun ini jadi asa perlu hita kemersi ajar jalan bersukun tuaka natumungan aha do astuan aha filosofi jela aha maknani aka ada na pinukan yung putas julu-julu tubui jadi songo lima do isi ni video ta tutong do iba dang nagabe iba manggurui na tinangi do jela na niya tusat do na ni hatahon molo pek kasala pangatusan manang nabida ka pangatusata tutong iba mangido penuturut tuaka raja penuturi oras madita sedukna oras